Leo Kunnas, te olete EKRE kaitseministri kandidaat, et see on väga tõenäoline, et teist saab kaitseminister. Et kui raske oli teil sellist otsust vastu võtta, et selle vastusirka koha peale kandideerida? No tegelikult kui Mart Helme erakonna juhina mulle selle ettepaneku tegi, siis tegelikult see on minu jaoks suur au. Minu jaoks on suur au, et võib-olla erakonna liikmetele ma ütleks seda, et miks ma erakonna liige ei ole, et 2011, kui ma kandideerin, siis tegelikult mul oli selline väga lihtne valimisloosung. Minu erakond on Eesti Vabariik. Ehk siis seda, mis ma üritan teha kogu rahva ja kogu vabariigi heaks. Et ma lihtsalt olen tänulik, et EKRE on annud mulle selle võimaluse. Et ma olen kunagi kuulunud Eesti rahvusliku sõltumatusse parteisse aastatel 1989-90, kui ma tulin Nõukogude armeest tagasi. Aga siis, kui ma sain Kaitseliidu Tallinna maleva staabi ülemaks 90 lõpus, siis ma lahkusin, sest minu siia on veel nagu tegevteenistus ameti koht, aga see ei võimaldatud mul enam tegevust jätkata ja siis ma tegin otsus, et ma enam kunagi ühegi erakonnaga ei liitu, et jätkan riigi teenimist sellisena nagu see riik on, et saada sa see riik tugevaks. Aga muidugi, mis ma võin öelda, et kui ma ise olen määratlenud, et EKRE tuumikvalijaskonda on kaks gruppi, mis on suures osas või vähemalt osalt kattuvad. Üks on rahvuslased ja teine on traditsionalistid, konservatiivid, siis minu vaated on loomulikult neile väga lähedased. Millised on esimesed asjad, mida te võtate tähelepanele siis, kui teist saab kaitseminister? Minu käest just seda sama küsimust küsis ka Aktuaalne Kaamera ja ma vastasin, et mõned asjad võib teha, käivitada praktiselt samal või järgmisel päeval. Esimene asi on Ottawa konventsioonist, ehk siis jalaväemiine keelustavast konventsioonist välja astumine. Ma arvan, et need dokumentid on võimalik ettevalmistada mõne nädalaga. Eks see mõistlik tähtajad oleks umbes 3 nädalat, meil on valmis pakett, et see protseduur teostada. Või teine asi on sama, on tegelikult kaitseväe pensioni kaotamisega, mis vahepeal läbi viid, et lihtsalt seaduse pakett selle tühistamiseks kohe, see on ka tegelikult mingi kuu aja küsimus, et see läbi viid, et mõned asjad nendega võib praktiselt alustada praktiselt kohe, enne kui sa ei ole veel isegi nagu oma portfelli seal nurka pannud. Aga siis tulevad muidugi nagu tõsisemad asjad. On te nagu praeguste tegev kaitseväelaste ka mingit ühendust, et kuidas nemad sooviksid, kas nad ootaksid teie saamist kaitseministriks? Loomulikult mul on nendega ikka kontakti ja seda muidugi, mida nad ootavad, tuleb neilt küsida, aga ma ei usu, et ükski kaitseväelane oleks selle vastu, et kaitsekulutuksi tõstetakse, et kaitseväe pensioon taastatakse. Küll nemad, kes on praegu teenistuses, nemad saaksid seda nii kui nii, aga ka neile, kes nüüd 1. jaanuarist 2020 nagu teenistuse tulevad või et nende sotsiaalsed tagatised vaataks läbi. Tegelikult iga kaitseväelase jaoks on ka oluline, et ta peab oma hinges uskuma, et see tõesti nii on, et see armee, mis meil on, et me suudame sellega vaenlased tõrjuda, kui seda peaks tulema. Ta peab oma hinges uskuma ja ma arvan, et paljud, kes vaatavad seda praegust seisu, näevad tegelikult seda, et me ikkagi peame pingutama palju rohkem. See ei ole kerge, aga me peame seda lihtsalt tegema, et midagi muud üle jääb.